Rumannan bon nochi. Ban bai awe bon? Awe nos ta bai hasi e introduccion di e parti di ayuno cu nos ta bai cuminsa djabierne awor sinku di april. Anto e ayuno ta bai caba te djabierne bek 12 di april. Anto awenochi nos ruman Saluna ta bay presenta e parti di con pa yuna, algun tipsnan, algun cosnan, e ta bay haci e prome parti esey pa nos. Anto despues e ultimo parti nos ta bay den oracion y nos ta bay tambe comparti algun recetanan Di kumindanan vegetariano ku bo no sa, anto bo ta bai sa. Lo bo mira nan tambe awenochi, anto bo tin oportunidat asta di purba tambe. Ya bo ta kuminsá drenta den e trends di ku bo ta bai kome kumindanan natural durante un siman so so. Bo rumannan? Bo rumannan? Ok. Bueno, nos ta invitá nos ruman Son Saluna pa e pasa i presenta e parti di ayuno pa nos. Bon nochi. Bendishon. Mi ta kontentu ku nos haña un oportunidat meimei di siman ku nos por bini huntu pa kompartí e bendishonnan ku, sí, ta sende? Sí, pa kompartí e bendishonnan ku Dios a duna nos. Awenochi nos ta bai papia tokante di ayuno, e benefisio ku e kurpa humano tin dor di hasi uso di ayuno i orashon. Mi ta kere kuminsá ku un versíkulo di Beibel ku ta den Promé Tesalonisensenan, Promé Tesalonisense kapítulo sinku e versíkulo 23 i 24. E ta bisa asina aki, Promé Tesalonisensenan 5, 23, no ku 24, 23. Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompletu, sin kulpa, na e binida di nos Señor Jesucristo. Un hende ta konsistí di un spiritu, e tin un alma i e tin un kurpa. Ke men di e hende aki, e no por eksistí sin e spiritu, e no por eksistí sin e alma, e no por eksistí sin e kurpa. Pero loke ta wòrdu bisá aki ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente i ku boso spiritu, alma i kurpa sea preservá te na e binida di Hesus. Awor, nos ta komprondé ku preservacion ta nifiká pa mantené den e kondishon original ku algu a wòrdu kreá te ora ku e por wòrdu usá, te ora ku us'é. Na momento ku bo us'é ta bon. Ke men di preservativa den un produkto ta mantenel'e bon te na un sierto tempu. E ta bin, tur produkto ta bini ku su fecha di kaduká riba dje, anto bo ta tene kuenta ku esei. Despues di esei, e hende ku a produsí e produkto no ta responsabel mas pa e produkto ku tin sea den e paki òf den e bleki. Anto aki Dios ta bisa ku nos mester wòrdu preservá. Ke disir nos mester keda den e kondishon original ku nos a wòrdu kreá te na e binida di nos Señor Jesucristo. Nos sa ku nos a wòrdu restorá. Beibel ta bisa si un hende ta den Cristo Hesus, ta un kriatura nobo e ta, i ku nos ta e obra di Dios su man kreá den Cristo Hesus pa bon obranan ke ben di Hesus ta esun ku ta preservá nos. Anto e arma ku el a duna nos, e ta bisa no ta un e arma ku nos ta batayá kuné no ta un arma karnal, sino ta un arma poderoso den Dios, ke men di ta kapasidat ku Dios a buta den hende. pa biba riba e mundu akí den un sierto kondishon te ora ku Hesus bini, ku ta aseptabel pa Dios. Awor, si nos mira e kurpa humano di e hende su kurpa, ke men di e kurpa ku nos tin aki, ta un kurpa sumamente bendishoná. E ta un manera un fábrika bon hinká den otro. Bo ta kome un pida pan, e kurpa aki ta kue e pan kombertié den e e karni, e kueru, e teshu humano. Bo imaginá bo kon maravioso e kurpa ta? Bo ta kome un apel. E apel aki ta produsí wesu, kueru, spir, múskulo. No importá ki bo kome, asina bon e kurpa ta hinká den otro. Pero Dios a krea e kurpa aki ku un propósito masha masha bon mes. E kurpa aki e ta usa loke e mester a usa na momento ku bo kome, bo kome meinta, bo kome mèrdia, bo kome tardi, e kurpa ta usa e kombustibel ei pa e haña energia pa e momento ei, anto semper e ta buta un reserva. Semper e kurpa ta buta un reserva, pasobra e no a wòrdu kreá pa e mashin aki funshoná 24 ora pa dia. Awor, mayoria hende ku ta konsiente ta duna e kurpa sosiegu na momentu ku e bai drumi. E ta bon. Pero e kurpa mester algu mas ku e sosiegu ei. Pasobra su trabou ta usa loke e tin mester pa e dia ei, anto buta pa reserva. No sa kiko e men di ora bo tin un magazina, anto bo ta buta reserva den dje. Ta pa bo us'é. Anto kiko ta sosodé ora ku bo laga e produkto demasiado tempu den e lugá, den e mangazina, sin us'é? E ta daña. E ta daña. Den nos kurpa mesun kos. Ora ku nos kome, e kurpa ta usa loke e por usa, anto e ta buta algu di reserva. Anto ora e reserva bira hopi ku bo no ta us'é, e ta daña. Esei ta buta hende ta haña diferente malesa, pero e kurpa aki ta asina poderoso ku e tin kapasidat di kura for di kasi tur malesa. Basta si bo trat'é na e manera ku Dios a kre'é pa wòrdu tratá. Esei ta ayuno i orashon, mi rumannan. Un kurpa ku no ta haña ayuno, e ta keda buta reserva ketu bai. E no ta haña chèns pa us'é. Makiná bo ku un e ta kome. Ora ku m'a kombertí nobo nobo, m'a haña lès di temperansia serka e rumannan ku tabata ta e tempu atendé ku salú. Anto nan a splika mi ku mi por kome manera mi ta kome. Pasobra mi tabata kome konstant. Ke mi no tin ora pa bisa awor ki ta kome, awor ki ta stòp, òf mi tabata kome konstant. Anto esei a kousa ku mi a haña e malesa di diabetis. No ta tin otro manera pa hasi. Kasi mente bo por bisa mi a kumpra e malesa ei pasobra e malesa gener di generashon ora ku Hesus a bini el a kibr'é. Ke meni bo tata, mi mama, tur mi famia ta tin suku. Nan a introdusí, introdusié na mi, pero ta ami a skohe pa haña e suku. No un kos ku mi a heredá. Ora bo haña Hesus, Hesus a kibra e maldishon ei. Bo ta hañ'é dor di eskoho. Anto e manera ku mi tabata kome ei sin duna sosiegu n'e kurpa sigui kome, esei a kousá mi daño. Pero Dios. Manera nos a bisa djasabra ei, pobresa i bèrgwensa lo bin riba esun ku neglishá instrukshon, ma esun ku hasi kaso di korekshon lo wòrdu onrá. Anto esei m'a hasi. M'a hasi kaso di korekshon. Anto m'a yuda hopi hende. Mi ta yuda hende ku un goso, hende ku tin suku, hende ku tin prishon, hende ku tin kualke malesa, mi ta yuda nan ku un goso, pasobra esei ta e korekshon. Ku mi a hasi. Anto ora ku mi enkontrá un persona mi ta bai poko poko kuné, pero semper mi ta gui'el den ayuno, pasobra esei a yuda mi. E ayuno ta duna e kurpa oportunidat di usa for di e tanki di reserva ku bo a krea pa hopi tempu. Pero bo por komprendé tambe ku e kurpa ora ku e drenta den ayuno i orashon e ta bai e ta bai usa loke tin den reserva, pero hopi bia loke tin den reserva ei kome el a para hopi tempu e no ta den bon kondishon mas, pero e kurpa tin ku hasi algu kuné. Ta p'esei hende ku suku no ta mesora e por kura òf esun ku prishon. E suku tipo dos, mi ta papia di djek, esun tipo uno ta un tiki diferente, pero mi ta papia dje esun tipo dos anto ku prishon. Tur dos ta bini a konsekuensia di demasiado insulina. Preshon haltu, suku tipo dos, tur dos ta bin a konsekuensia di hopi insulina, pero e kurpa no por us'é. Anto ki insulina ta hasi? El a wòrdu krea den hende pa pone reserva. Esei ta e insulina su trabou. E ta pone reserva. Anto ora ku e pone e reserva e ta pone den forma di vèt. Pero si bo no por us'el en bano e t'ei. Pero ayuno i orashon ta yuda bo pa drenta den un estado ku e kurpa ta kuminsá shòk. Anto e ta bai usa e ora ei e reserva. Anto asina bo ta kura. Pero no ta fásil. Pasobra ki ta sosodé ora ku bo drenta ayuno? Ki e kurpa ku a kustumá di kome ta hasi? E ta rabia. E kurpa ta yaba. Niun hende no por drenta ayuno òf eksperensi'é sin bisa, Ey, e kos aki tabata tremendamente bon. No, e kurpa ta rabia. E kurpa ta pidi e produkto mes ku e tabata haña ku ta hasié mal ei, e seke. Pero siguiendo e e guiansanan ku mi a haña, pasobra ta ku algun hermana a yuda mi ku e edukashon di ayuno, anto mi a sigui. Mi a sigui te mi a yega asina leu ku ayuno i orashon ku mi por yuna tur dia. Tur dia mi ta yuna diesocho ora, binti ora, dieseis ora, sin haña ningun problema. Mi tin mi aparato ku mi ta kontrolá mi suku kuné, anto mi ta mira ku e kurpa a wòrdu regulá. Anto ora mi ta bai kana, asina bon ayuno ta. Ora ku bo ta for di ayuno, bo kurpa ta usa un kos ku yama glukosa, anto tambe e ta usa keton. No, e ta usa un otro produkto ku ta bin for di e vèt. Mi a lubida e nòmber ora ki mi no sa si mi a skibié. Sí, kon e ta? No, e kreatina ta e produkto di e hende muhé. E kreatina ta e produkto ku ta pone e hende muhé su múskulo, anto e testasteron ta esun di e hende hòmber. E ta drenta keto. E kurpa ta kuminsá traha riba ketosis. Mas e ta traha riba tur dos. E ta traha riba e e ta traha riba e e e e suku ku ta produsí e Ki mi bisa wor atrobe? E glukosa, danki ruman. E ta usa e glikosa komo e kitose huntu. Pero ora ta den ayuno e ta usa mas tantu kitose. Anto ora e ta normal e ta usa mas tantu glukosa. Oke, danki. E ora ei, kiko e suku ta hasi, kiko e kitose ta hasi? Manera ora mi tin ku bai kana, si mi tin ku kana, pasobra mi ta kana hopi. Mi por kana bintiun kilometer normal riba un ayuno di dos dia. Pasobra e kurpa tin haciendo reserva, anto komo hopi tempu e tin den e kurpa, e ta kita lié manera un hoben. Pero e kitosis e ta buta ku mi por bai laga bisa bintiun kilometer, nos ta kana di aeropuerto bai Barber. Mi ta kana trankil. Anto un hende ku ta for di ayuno e ta kansa, e ta kuminsá seka. Anto mi ta kana e kaminda djei di Vliegveld te na William Brothers sin nun tiki awa. Anto kanta, kanta papia. Ora mi ta yega Sekwende mi ta kanta, Aleluya hey, aleluya hey. Anto mi ta intimid'é, ora tende mi stèm mi ta pas'é trankil. Ke m'a usa e táktika ei hopi ora nos ta bai kompetensia di kana, pasobra si ora bo ta kana, bo tende e stèm dje hende, bo kurpa ta manera drenta den un djèm, pero bo tin ku sigui bai. Awèl, e kitosi ei mi sa bon. kon e ta funshoná, pero esei ta e ayuno ku ta hasi e produkshon ei dje ketosis ku e hende por produsí tòg. Bo por yuna shete dia, esei ta esun ku mi a yega máksimo, shete dia. Keda bon bon, siendo ku bo tin diabetis. Pasobra e kurpa ta usa un otro un tipo di fuel en bes di suku. Si bo ta usa laga ta bisa manera e suku, e karbonidrato, produktonan ku ta produsí e glucose, e kurpa ta wanta pasobra e no ta krea pa bai tantu asina. Ora Dios a krea hende, hende wòrdu krea pa kome tres bia pa dia. No, hende no wòrdu krea pa kome tres bia pa dia. Hende ta sali mainta bai buska su kuminda, no tin frishider, no tin nada. Hende ta sali mainta bai buska su kuminda, anto bin bek kuné kome, ma nos ke mesun kos trobe ke e tabata kome asina. Pero nos naturalesa awor a wòrdu kambiá un tiki, anto nos ta kome tres bia ku no ta malu si e hende ku por. Pero kon mi ta hasi e ayuno? Ora mi ta kuminsá e ayuno, mi ta kuminsá mentalmente. Ke mi ta kuminsá meditá riba e loke mi ta bai hasi. Pasobra e ayuno no ta kuminsá otro kaminda. Meskos ku e sistema digestivo ta kuminsá den e mente, pasa bai den e boka, sigui bai pa e ta kompleto, asina e ayuno ta kuminsá. Mi ta skibi promé e loke mi ta bai hasi. Mi ta meditá riba loke mi ta bai hasi. Anto despues mi ta kuminsá e ayuno. Semper ku mi kuminsá un ayuno pa e tin e benefisio pa e kurpa, bo ta kuminsá ku un lactose. Ke ben di ser mi ta usa preimu, tamarein, sente bibu òf otronan ku bo por kumpra na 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 botika. Trommelstock tambe ta basha. Nos konosé e e e laksantenan. Ke si bo ta kuminsá hasi e kurpa ménos tóksiko, pasobra den e ayuno e ta saka e tóksiko, pero bo ta kuminsá di un forma asina. Anto meimei di mi ayuno, kiko ta yuda mi hopi bia? Miéntras bo ta resa, anto bo ta papia ku Dios, bo ta haña revelashon. Anto loke ta bon ku mi ta usa ora mi ta yuna, ke mende ku ta yuda mi bai hopi dia, ta awe koko. Awe koko òf lechi di koko ku mi mes a traha. No ku mi a kumpra den bleki òf den paki. Mi ta usa e awe koko ku mi mes a traha. Mi ta kumpra e koko, aki rato nos ta Empire Reset, mi ta kumpra e koko, mi ta kibr'é, mi ta pas'é den blender, mi ta start e blender, zjin start e, benta nan chikí chikí, ta mul'é ke awa den dje enanan, anto despues mi ta seft'é, pero mi no ta seft'é ku paña, mi ta seft'é ku koladó, asina mi ta haña hopi fibra. Anto asina e kurpa ta bai. E ta bai e dianan sin bo nota. Anto kiko mi ta siña e hendenan? Ora bo yuna, e kurpa tin momentu ku e ta duna bo señal ku bo no por sigui bai. Pasobra e ta krea un strès. Anto e strès ku e kurpa krea ei, Bo no por bring'é, bo no tin mag di bring'é tampoko. Esei ta bo límite. Bo ta kuminsá, bo beis ta kuminsá kambia, bo ta kuminsá rabia pa tur kos, ke meni pero ta e strès. E yama un oxidation stress, algu asina, e ta un kos oksidante. Anto e ora ei bo ta, bo no ta entregá si, bo ta purba. Bo ta purba, bo ta traha sopi di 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 ku yerba, sopi berde, òf bo ta traha un tiki jus berde, bo ta purba pa sigui. Bo ta usa e awa e koko, bo ta usa e lechi di koko, bo ta usa palabra. Mi ta kontentu i mi ta gradisi na Dios ku el a duna mi éksito i a mustra miserikòrdia na mi i a yuda mi ku mi por kontinuá den ayuno aki, pasobra e benefisio ku e ayuno aki tin riba mi kurpa ta grandi. Anto ayuno ta algu físiko e ta, pero e tin impakto den e área spiritual. E ta un obedensia na Dios. Hesus a bisa, No si boso yuna, ora ku boso yuna, den Lukas e ta, boso mester tin e sierto Aktitut aki no pa hende mira. Ora bo ta yuna no hende mester sa. Bo por duna e testimonio despues. Tur djasabra mi ta yuna, ke men sin eksepshon. Pero mi ayuno di djasabra ta un ayuno ku nos ta yama intermitente, ke men di e ora mi ta kome un bia so, mi ta lanta meinta, mi ta bebe awa, mi ta hasi tur loke ku mi tin ku hasi, mi ta keda trankil manera nos ta mira djasabra ei mi ta tin hopi energia, pero mi tabata na ayuno. Mi ta yuna, anto esei ta algu ku mi ta hasi tur djasabra. Esei ta un ayuno intermitente tambe ku bo por hasi. Pero e ayuno ku nos ta bai hasi aki ta un ayuno estilo di e ayuno di Daniel. Daniel a yuna solamente ku awa i berdura. Pero e resultado tabata maravioso. Nos ta kòrda e historia di Daniel, no? E resultado pa obedensia ta Dios a dun'é e loke ki tin ku hasi. Ta Dios ta esun ku ta obra tantu pa ke komo por hasi. Ora bo haña un idea pa yuna no, no ta bo idea. E idea, promé ku e idea ei ku ta yama un presepto ku ta krea e idea, ta e idea ei a bini. Ke mi no bisa ai mi haña idea pa yuna pero e kos aki mi por hasié. No bisa bo por hasié, bo ta purba. Manera nos ta bai purba e siman aki pa nos yuna, nos ta bai purba. Pero mi ta konvensí, si bo prepará bo mes mentalmente, bo ta bai logra. Pasobra Beibel ta bisa den, mi no tin e versíkulo huntu ku mi aki, ku e armanan ku nos ta batayá ku nos ta karnal, ma nan ta poderoso den Dios pa basha e fòrtinan abou i destruí tur spekulashon i arogansia ku ta wòrdu lantá kontra di e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Hesus. Ke men di ora bo haña e idea pa bo yuna, ta bin pensamentunan kontra di e siñansa di Dios ku hende tin ku yuna. Ta un mandato e ta, no ta un opshon. Pasobra e kurpa mester mester di sosiegu p'e usa e reserva. Anto miéntras e ta usa e reserva ei, e ora ei e kurpa ta kura. Ta p'esei mi a bisa na prinsipio, e kurpa ta sopos di kura for di tur malesa, kasi tur malesa, no tur, bo tin eksepshon. Anto si e hende obedesé, si bo skucha atentamente n'e bos di Señor bo Dios i hasi loke ta korekto den su bista, siguramente lo e sana bo pa medio di ayuno i orashon. Mi ta spera mi rumannan ku mi rumannan ta kuminsá praktik'é te ora e bira un hábito. Wak, hábito ta asina ki nos ta sernan habitual, pero un hábito duru, un hábito ku ta bon, e ta duru pa krea. Masha masha duru pa bo krea un hábito ku ta bon. E hábito di yunan ta fásil, pero e ta fásil pa biba kuné. Un hábito ku ta fásil pa krea, por ehèmpel, kome hopi koi suku, hopi karbonidrato, hopi aros, e ta fásil pa krea. Solamente bo ta sinta kome e kuminda. Fásil pa krea. E ta hopi duru pa bo biba kuné. Pasobra mi mes ku ta luchando yuna, bebe awa, pone e awa den mi kurpa na e midí korekto, mi ta biba fásil ku e tipo di ayuno ei. Pero pa bo kada bia bo tin ku krea otro hábito. Eseinan si ta duru pa krea. Bo tin ku perseverá. E no ta imposibel, pero Dios a hasié duru pa krea, pasobra ta E ta hasié pa bo, pero fásil pa biba kuné. Tur hende ku ta yuna, tur e konosínan ku mi tin, enan ku mi konosé ku ta yuna, ta bisa mi ta dushi pa biba kuné, speshalmente ora bo ta sufri di preshon òf diabetis tipo dos. No ta wega, pasobra e malesanan aki kada bia ta otro un kos. E por kuminsá fei bo planta e kabes, fei bo korona e kabes te pa bo planta e pia. Kada bia e diabetiko ta eksperensiá un otro malesa. Sinta e dede te rudia. Sinta e rudia te lomba. Sin te lomba te brasa. Sin te brasa te wowo. Tin un malesa ku yama glokoma. Último ku mi a bai dòkter, dòkter a diskubrí e malesa ei den mi. Anto el a manda mi bai wak ke ta den mi famia. Mi no ta tin mester bai muchu leu, ora el a bai den mi ta kiko ta. Mi a mira un gran parti di e famia bira siegu. Mi a mira nan pèrdè nan mente. Motibu dje suku mi ta bisa bo aki, ke mendi bo mester ta aktivo den ayuno i orashon, pasobra serka Dios sí tur kos ta posibel. Anto e dòkter a splika mi, si bo hasi eksaktamente e kosnan ku mi ta splika bo aki, bo por biba ku e glukoma. Anto mi ta hasi nan. Mi a pone mi awa pa basta tempu kaba den mi kurpa na su nivel. Mi a pone mi sistema di kome, mi sistema di drumi i mi sistema di ehersisio. Tur dia mi ta hasi ehersisio durante siman. Tin bia djadumingu mi ta bai kana, pero mi ta hasi ehersisio regularmente. Mi tabata hasi ehersisio ku un grupo ku ta tin hopi interes pa hasi ehersisio i nan tabata hasi ehersisio mitar di kuater di meinta. Ke men bo tin ku drumi trempan pa bo drumi e ocho ora. Awor mi ta den otro un grupo ku ta hasié mitar di sinku, pero ta un benefisio e ta. Pero e ayuno i orashon, mi rumannan, purb'é den nòmber di Dios, anto bo testimonio lo duna testimonio ku Dios ta poderoso den nos bida. Gloria na Dios. Bendishon i mi ta spera ku mi rumannan por nota e partinan aki.